Sakantikon ia A·chikku koboron rimchaksoa koborko parakatenggipa bintimarang joljol koborrangko parakatna. Garo Hills PMABHIM-ni ning·o matchotchenggipa wa·trigi sub center-ko nokdongga·anga. 7 March 2024 salo Rangsakonani MLA Subir Marak South West Garo Hills Rerapara block-ni ning·o ga·gipa wa·trigi songma sub center-ko nokdongga·e on·angaha. Ia sub center-ko oprake on·anio Assistant Commissioner aro Rerapara Block Development Officer Arman CS Momin, District Medical and Health Officer Dr. H Barman, District MCS Officer Dr. Niron A Sangma, Rangsakona PHC Medical and Health Officer in Charge Dr. Hollington A Sangma, wa·trigi songni nokma aro songni manderangba dongpaibako ra·angaha. Ia jolo nangchongmotgipa sub center-ko Prime Minister Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission, PMABHIM-ni ning·o gong lak 55 mang tangkarangko chamate rikaha, jean da·o dam 14 songrangoni sak 5000 manderangna sana bananiko on·na dakchakangengen. MLA Subir Marak ia sub center-ko an·tangtangni gita chacha simsake jakkalchina aro manderangko sana banani cholko ra·chinaba didiangaha. Ia sub center-an PMABHIM-ni scheme-ni ning·o matchote Garo Hills-o skanggipa nokdongga·chenggipa ong·a ine District Medical and Health Officer Dr. H Barman aganangan baksana manderangna nama skanikoba on·angjolaha. Niamgri ita so·aniko bon·atna block-ni gadango nirokgipa dolrangko songchina uiatanga. West Garo Hills a·jani ning·o niamgri ita tarie so·giparang patrol roenganiko nike niamni a·palo chalaianiko dontongatna gita block-ni gadango nirokgipa dolrangko donchina Turani District Magistrate uiataha. Ia dolrangna dingtangmancha block-ni ning·o niamgri ita so·aniko am·sandie nirokna aro rim·a man·ode singsandie niam gita dakna nanganirangko ja·rike dontongatani, kam·e kenatani aro dai ra·ani daitorangko pakwaatangaha. Niamgri ita so·anichi mandeni be·en bimangna bol wa·ana aro janggi tanggiparangna namgijaniko ra·baani bidingo manderangna mikrakataniko on·china pilak nokmarang, songni manderang, VEC secretary, president aro NGO-rang baksa melie kam ka·chinaba uamangko ge·etangaha. Songni manderangko ia kamrango bakrime kamrangko ka·china didichinaba uamangko uiatangaha. Iasan ong·aigija somai gita uamangni kamrangko nipilchina, namdapatna nangenggipa biaprangko ma·sie ra·e, nanggipa ja·kurangko de·e dolko bilaktapatna kam ka·chinaba aganangaha. Lok Sabha election-na TMC dolrang Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Election Committee-ko songa. Re·baenggipa Lok Sabha election-na tarisamsona gita All India Trinamool Congress Party-na a·doko Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Election Committee-ko party-ni chairperson Mamata Banerjee songe on·angaha. Ia committee-na Charles Pyngrope-ko chairman aro Miani D Sirako member secretary songangaha. Una agregipa Mukul M Sangma, Rupa M Marak, Mizanur Rahman, Kazi James S Lyngdoh, Andrew Shullai, Chirag Momin aro Jayanta Sen-ko member-rang ong·e seokangskaha. Homestay Expo-ko District Auditorium Turao ong·atangenga. 8 March 2024 salni bako West Garo Hills a·jani Tura District Auditorium-o Government of Meghalaya, DCIC Meghalaya Ads Limited aro Meghalaya Tourism nangrime pring 10:30-oni antam 5 bajiona Homestay Expo-ko ong·atangenga. Ia Expo Meghalaya Tourism-ni ning·o homestay-rangko tarie chalaienggipa manderang aro mikkangchi homestay-rangko dakna miksongenggipa chadamberang, chatro chatrirang aro ma·a-pa dolrangba sokbae bako ra·angtokaha. Ia Expo-ni bako Tourism Department-ni gita Meghalaya Tourism-ni apps-ko jakkalani bidingo agantalatangaha. Uandake homestay-ko chalaienggiparangna aro chalaina miksongenggiparangna adita ui ma·sigipa, changa sapgipa, dilgiparang dingtang dingtang dake agantalatanirangkoba dakangaha. SSC skigiparangko regularize ka·na sorkari bilsio gong 200-ni 300 crore-rangko jakkaldapna nanggen, Rakkam Sangma. Education Minister Rakkam A Sangma SSC skigiparangni kamko regularize ka·na a·dok sorkari tangka paisani gita bang·a neng·nikanirangko man·enga ine aganangaha. Iako dakgenchimode sorkari bilsio gong 200-ni 300 crore tangka paisarangko jakkaldapna nanga ong·atgen ine Sangma parakangaha. Andake ong·genchimoba uamangni nangnikaniko chu·sokatna SSC skigiparangnasan ong·aigija ad hoc-ko ka·enggiparangnaba sorkari cholrangko sandienga ine Sangma agandapangaha. Unbaksana sorkarini jako ra·enggipa skulrango aro college-rango fee-rangko ra·anikoba nipiltaina miksonganiko Sangma uiatangaha. Ia ja·kuko dingtang dingtang skulrango aro college-rango fee-rangko apsan ra·gijaniko nike dakna miksongenga ine Sangma agandapangaha. Tikrikilla SBI branch-ni accountant-ni kosako kamrangko namnikjae NGO dolrang badi ka·anga. Tikrikilla Branch SBI Bank-o accountant kamko ka·enggipani kosako bakrimgimin NGO dolrang uni kamrangko namnikjae Tura Regional Business Office-ni Assistant General Manager-na lekka sedoataha. Iani bidingo ASPF, NGCO, FKJJP, CSAWO, AAPE aro CEPARD dolrang apsan bakrime badi ka·doangaha. NGO dolrangni parakatani gitade ia accountant bank-ona somai gita sokangrongja aro bank-ona re·bagipa manderangko kragija bewarango aganronga ine uiatangaha. Jolni manderang accountant-rangko adar baksa segatna ritingo chadenge senge dongon, uamangko dakchakna accountant-ni jechakaniko nikronga aro kamrangko matchotgija donronga ine parakataha. Una agreba ia bank-o bang·bata changon tangka paisarangba dongrongja ine NGO dolrang parakataha. Andake ong·genchimoba jolni counter service point CSP-ode tangkarang donganiko nikskaenga, jekon NGO-rang uamang bank-oniko tangkarangko man·skaenga ine sing·doangaha. Unbaksana ia branch-ni ATM bilsisana batpile nosto ong·e dongenga aro da·onaba tarichipkujaenga, jean manderangna bang·a neng·nikaniko on·enga ine NGO dolrang janapataha. South West Garo Hills Baispara songo International Women's Day-ko manianga. International Women's Day-ko gisik ra·na gita South West Garo Hills a·jani Betasing C&RD Block-ni Baispara songo Invest in Women Accelerate Progress kata bichongo pangchake 8 March 2024 salo maniangaha. Ia program-ko Ampatini District Social Welfare Officer ong·atangaha. Ia manianina DCPU-ni entrepreneur-rang aro medical department-ni officer-rang me·chikrangni ska koanichi kamrangko sandie ka·ani, me·chikrangni man·a nanggni aro uamangni an·seng baljokani bidingo agantalate on·angaha. Apsan daken da·dokni bang·a skul, college aro officer-rangoba ia International Women's Day-ko dingtangmancha ma·giparangna aro demechikranngna minge uamangni kamrangna mitelpilskani gita maniangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.